Hi guys, kamusta? I'm Red Quaresma from the Philippines and I'm a reactor. And if you are new to my channel, don't forget to click the subscribe button together the tiny bell button down below. And in this video, I'm going to react this another live performance of Nung Aay together with her father. And I'm really excited to watch this another tandem of a father and daughter performance. So yeah, let's make this video guys without further ado. Let's begin in 1, 2, 3, go. Alright. Okay, let's count again in 3, 2, 1, go. So, here we go. ครับพอขอรับไปจะได้ผู้เดียวได้พี่น้องเด้อนะครับเด็กน้อยก็คือเด็กน้อย Oh my god. Very beautiful Nung Aay. She looks like a princess. I like the outfit. The king and the princess. ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับมาลัยออนไลน์นะครับที่บอกให้น้องอาอายแล้วก็บอกให้ครับ Very sweet girl, very telegenic on the screen, like her father, very good-looking guy, very charming, very jolly, and yeah, very smiling face, and the charisma is overflowing.คือมาบอกเมียมาไทยหายเป็นเท่าพวกนั้นคือเบิร์ดมาไทยหายคืออยากจะเจอเราได้คลิปนี้ไหมเนาะนักกีฬาเนาะมาไทยเป็นนักกินบักทุเรียนบทงานเพลงที่มีชื่อว่าสอนเย็นยูรุ่นมือมาลูกWow. เวทีหมอลำขอส่งในงานหัวดำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิงข้อความในไลน์แจ้งขึ้นมาแล้วจะให้เปิดเบิ่ง You know what guys, the reason why I like the voice tone of Nung Aay, because her voice tone is just like nature sound. It's calling me. And even though I don't understand what is the exactly meaning of her music, but I believe that music is universal language. That's why I love the music of Nung Aay together with her father. The voice tone is really good. It's giving me peaceful. It's giving me a joyful, and it's giving me a orgasm sound. Thank you so much Nung Aay for your music. Your music is very beautiful. Please do a lot of music like this, because I'm from the Philippines, but I'm a huge fan of you. I love your music and I love you so much. I'm a huge fan of you. มาได้คิวข้างเติมบ่บันเทิงแล้วเด้อใจลูกสาวคนใหม่โซบไหลก่อนแอวแฟนเอาตัวแขนแค่น้องผู้เบาดูแม่เรื่องราวเจ็บหัวในไลน์หางเครื่องไปพ่อเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจคืนนี้สิลำ
my god, this is so good. Thank you, Nong Ai. Nong Ai, for your beautiful and a very angelic voice. Wait guys, if you hear something noisy here on my reaction video, that is the sounds of, yeah, do you know that? That is the sounds of motorcycle outside, because here in the Philippines there's a lot of motorcycles. So I'm so sorry guys for the noisy sound sometimes here on my reaction video, that, yeah, very distractions here in our reaction video. So I'm so sorry for that noisy sound guys. Alright, let's move on. ตาลงทองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขาชิวขันใจกับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตยลางคนลอยใจ Oh my god, the sounds of instrument. ขอบคุณทุกเป็นเชียร์แรงใจนะครับที่มอบให้ลูกสาวขอบคุณทุกๆคอมเมนต์มาให้นะครับพี่น้องครับ ซอเขียนคิ้วลุดมือยามใดก็บ่ฮู้ตัวสั่งแน่สั่งคนที่ตัวใจนักหาชัวร์ๆแต่อายบ่ซื่อ Oh my ดาว god. เอกดาวรุ่งแต่หาต้องลวงสอ You know what guys? The reason why I like the music of Nong Ai, the emotions. The emotion is came from the heart. So that emotion is giving me a touch for my heart. Thank you, Nong Ai. The connection, even though the lyrics is very hard to understand, but in my heart I really feel it, what is the meaning. Thank you. You're so amazing. You're so amazing singer. At your age, you're so multi-talented artist in this generation. Actually, you deserve to recognize not only in your country but in the other country. Your music will become a phenomenal. Please do more, a lot of music. Continue what is you're doing, and yeah, don't mind your bashers. Don't mind it, and please focusing on your goal to become professional singers. Do more, a lot of music, practice more, and yeah, I'm from the Philippines, but I support you as always. เที่ยวกลับคืนกับท่าแต่ไปลำได้ถือภาพที่ดื้อของคนที่ใจนับถือเขาบ่สื่อนอกใจชิวพังเบิดแล้วหน้าแบกเลือน้ำตาผู้ล้นอยากลาลูกสายตาคนหัวหน้าวงเพิ่นว่าสิบ่สมมาให้ฟิว Oh my god. I'm so sorry guys for that noisy sounds of motorcycle. น้ำตาลงคลองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขาชิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตยลำลอยใจแข็งใจจับซอเขียนคิ้วแนบคิ้วต่อเตรียมก่อนลำลาไปเตยลืมคนหลายใจ Nice one. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Sawadee ka. I want to learn. That's so cute. So this is another beautiful performance
of Nungay together with her father. Thank you so much, Nungay, for your beautiful, very angelic voice. I really appreciated your performances, and yeah, your music is very beautiful, just like a beautiful flower. Alright, if you like this video, guys, please give a big thumbs up, and if you have any request video, comment down below, and see you on my next reaction video. Bye.